Okay, hello to this nature. Um, this video is but this video is telling you the news of today's nature that is not to be very famous and the UK's science magazine. はい、このビデオではイギリスの科学雑誌ネイチャーに掲載されたニュースの文章をできるだけわかりやすく話していこうと思っています。それでは今日もやっていきたいと思います。Today's theme is US UN agency proposes a greenhouse gas standard for aircraft. 国連飛行機の温室効果ガス排出基準を提案ということです。In English, I'll talk about that. I only talk about, and in Japanese, using a slide. And am I talking? Okay, then here we go. International Civil Aviation Organization has announced they will make a greenhouse standard for the aircraft at the first time, and they show the plan for that will start at 2028. And this standard is the first standard that is made for the aircraft. But environmental organization and environmentalists claimed that their standard is not perfect, and that cannot change the aircraft anything. Okay, then this plan, this proper standard is based on the UN's climate change the conversation of climate agency. But at that time, there is no talking about that agreement has no relation with no talking with the ship and aircraft. So when ICO makes this agreement, they have to make a standard, and then the mechanism that can the aircraft organization can sell and buy the CO2 emission by using the money. If so, they can the organization that is very that they emit a lot of CO2 can buy the
other aircraft organizations the CO2 emission and keep the standards deadline. And the researchers think this mechanism is necessary for planning this standard. And then in US or in EU is now started for making individually aircraft emission standard, but ICAO's standard becomes that EU or US standards base. So ICAO must think about this standard very sincerely. Okay. In 2014, about 492 million tons of CO2 is emitted from the all aircraft in the world, and that number is skyrocketed in this 2 or 3 years. And also, until 2040, the number of the planning aircraft is about 56,000. So this ICAO standard is very important, and this agreement and this greenhouse standard is very important for limiting the number of CO2 emissions. The ICAO's emotion is focused on a lot of people in environment and aircraft. はい。では、日本語でいきたいと思います。国連が飛行機の温室効果ガスの排出基準を提案したということなんですが、国際民間航空機関、国連の関係機関ですね、ICAO というところなんですけれども、2月8日に航空機の CO2 排出量規制についての草案を発表して、これを運用中もしくは今後生産される飛行機すべてに適用すると発表しました。2028年に施行される予定のこの計画なんですけれども、基本的には燃料の消費を抑えること、そしてさらに CO2 排出の減少につなげるということ、この2つを目的にしています。ただ環境団体はこの規制案が不十分であって、このままじゃ何の変化も起きない、そんな感じで批判しています。ICAO の計画というのは昨年ですね、パリで結ばれた気候変動条約、これを元にしていますが、この条約において飛行機だの船だのという話は特に出ていません。というわけで ICAO はこの基準を元にする以外にも自分たちで考えなければいけない部分があります。具体的には二酸化炭素の排出量をそれぞれの会社の間で売買できるという仕組みが必要になるでしょう。一方でアメリカや EU、こういった国々では独自にこの飛行機に関する規制を考えていこうなんて動きも出てきてはいます。しかしこの規制というのも
やっぱり ICAO の、国際機関の規制が基準になるだろうということなので、ICAO のこの基準というのは非常に重要な役割を持ってくることになるでしょう。2014年の全飛行機からの排出量というのは二酸化炭素 49.2 億トンです。そしてこれは近年急増していると言われています。また、2040年までに5万6000機が新たに作られるという計画が立てられており、この計画というのは予想も含まれているんですが、大体5万6000機ぐらい新たに作られるであろうという予想がされており、今回の規制というのはより重要さを増してくるはずです。ICAO にかつてないほど注目が集まっています。以上、参考 UR でした。